Pakai kum, kum 2023, kum lhung keiya eipui lhung uva, chule kum thah, kum 2024, damsel a eimusah uva, hatchungnung Pakai Pathen ithangvah uvin. Tunia ithupi isei diu chu, kum thah program a iman u Pathen lekhabu theng, Jeremiah bung 29 chang 11 na kona kiladoh ahin. Hichea ithupi diuva hung kigong chu ahile, molso dia kathilgon ti hi ahi. Pathen lekhabu theng isimna diu mun a galut pai jeng hitiuvin. Jeremiah 29 chang 11 na hin, nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe. Hahsa chuhsah louva, hausah dia kathilgon, khonung dia nakinepnau, molso dia kathilgon ho. Pathen in athu thengtah isimdoh ibon'uva din phatthei eiboh piu hen lang. Chulaiya i Bible chang simnau hi thupi pansatna dinga text kigong Bible hi Jeremiah themgaovin ana sei ahin. Hiche asei lai phat na hi Israel mite hi Babylon soh a kitol uva ahi. Mi phabep khat chu um nalai uva ahi. Israel gam, Judah gam a hi. Atamjo pi chu hilanga chu alhu ahitai. Hichea hi Jeremiah hin Pathen a kona thil hetsah a themgao thuphondoh asei ahin. Athusei hin ipi asei ham ati ahile, tu pettah hin soh le sal in kaimangin um jongleu chun, khonunga dingin kinepna Pathen in nangho dinga, eiho dinga promise abol aume, tia asei hi ahi. Chujeh a chu vele chang 10 na a hi a background, Bible mong mong hi het ding tile, Bible chang khat chu isim le, amasang lam sim angaiyin, tengle, aban jong sim be angai nai. Amasang lam chu isim ahile, a context kihe ahi. Tengle aban chu isim ahile, athusim chu hung bulhing ji ahi. Chua hi ven ahile, amasang lam chu isim ahile, soh le sal a akikainau, Babylon soh a akikainau thusim chu um ahi. Chua ijeh inem itile chang 10 na Pakai in hitin asei, Babylon dinga kum 70 alhin tengle, keiman nangho nahung vilung ving katin, chule nangho dinga keima kitepna chu kabulhit ding ahi, ati ahi. Hiche Pathen in itobanga ahung vil ding ham, phattheibohna itobanga ahin polut peh ding ham ti chu chang 11 na a hi kisei ahi. Hia chu Israel te hi khatvei kom le sei angailou jeh un Pathen in midang namdang chidang namdang ho khut a soh le sal a um dingin akoi jin, chu sappao a isei le chastisement akitin, punishment hijep lou. Nu le pa in chate thu angaina dinga chu genthei hahsatna lenjo cheh athoh louna diuva chu eiman thina ding apeldoh theina dinga chu chastisement, iti ti ham, thununna kipe ji ahi. Tobanga chu Pathen in ami Israel te jong chu anam lhen hijongle, ama ahaimil tengule, sei angailou tengule, thununna akoi ji a, midang chidang namdang ho, Aigupta ahin, Philistine ho ahin, Babylon ho chu atildoh ji a, amaho soh le sal a chu ana che jiu ahi. Hichu sappao a exile akitin ahi. Eiho a dinga chu pao thucheng ahi ding dol tah chu, soh a itile na slave dan in aumdoh in, hijongle akohdoh thei pen ahi ji a chu, soh tang dinga tia Bible a hi akile kom hung um ji ahi. Ahin, chujeh a chu ipi hijongle gal henga kimana mi gamdanga um ho dinga chu Jeremiah themgao hin Pakai a kona themgao thuphon ahet chu aseidoh a, nangho dingin keiman kamolso dingin thilgon kanei e, tia asei hi ahi. Tunia hile eiho context dinga kaga seinom chu, Israel mite dinga Pathen in soh le sal a Babylon a kai nung jinga jong program anei nalai a kona hi eiho dinga ipi kijildoh ding um am? Aum hi. Ajeh chu Pathen thu hi eternally applicable hi ahi. Tonsotna dinga Pathen thu chu manthei hijing ahi. Pathen namlhen mite chu Israel hihen lang, Kuki Zo ho hen lang koi nam hijongle, amaho a dinga chu man thei hi soh kei ahin, hijeh a chu tunia hi nang le kei dingin jong hiche hi vetton tei tah ahi. Israel te chu kum 70 soh a tang diu Babylon a. Chujou teng chu Pathen in avil a, kinepna khonunga dinga phattheibohna hung lhung ding ahi ahi. Kaga ngaito in kum 70 chu eiho history dinga kaga sim le, hung kiti hiu ho ding ham? Pathen in eivil nau phat jong hi hung hi ding hitam ti jong hi kagel kom um jin. Pathen chu thangvah in um hen lang. Ajeh chu ithupiu toh hung kitoh kha chu tua eiho Kuki Zo mite dinga, molso dinga kathilgon chu kum 70 jou le keiman kavil kit diu ati hi, Pathen in tukum 2024 a eivil kit diu ham tin kagel in. Hiche thupi sei ding jong hi kathanom in ahi. Tunia hi isei nom u chu ahile, molso dia kathilgon ti hi bailam tah a kahin koidoh nom chu ipi ham tile, nang dingin Pathen in atoh molso ding thilgon anei e. Hiche hi kagel jing lai in kakipana nasatah in ahung khangtou vin ahi. Gollhang chapang khat hi college ahung kai til til hin apan ahin thisan tan. Pension lou lai. Ahile kei jong hichea chu kaga chena chun gollhang pa chu alung ana behseh in hitin akap tan, He pa, thilgon tamtah nanei hilou ham? Kei dinga jong thilgon nanei a, insung dinga nagon hilou ham? Nathilgon a kei khat jong tong lou lai a, kei dinga jong tong molso lou lai a, tua na kei nei dalhah hita, atin akap tan ahi. Tunia, sopi u le naote ho, mihem in inu le ipa in thilgon chu afel ji e. Kei nu le kei pan jong kei dinga thilgon afelna tamtah um e. Ahinla tunin Pathen in athilgon afel ngaipoi, Pathen chu loupina chang hen lang. Napan nadalha thei e, inam diuva government lamkai hon thil eigonpeh dan a um afel thei e. Nam gollhang ho a kona thil kigo ho afel thei e. Ahilou nam lamkai ho a kona thil kigo afel thei e. Hou lamkai ho a kona thil kigo phatah tah afel thei e. I plan ho jong tah chimin aum gam tai. I munpiu tamtah jong suhsen in aum gam tai. Tahsa ma munpi jong suhchim in aum tai. Inpi, i kingahna ho, office munpi jong suhchim in aum tai. Ahilou ahile, hou lama i center a tamjo suhchim in aum tai, Manipur context i vet na ahile. I plan u tamtah ahile, i sit mihem hi dol a afel ahitai. I nam lamkai hon atong molso poi. Tin le hou lamkai hon jong atong molso poi. Chuteng le vision tamtah afel e. Gaothu kisei tamtah afel e. Fel ding mong ahi, ajeh chu Pathen thu toh kitoh lou ho jouse fel ding ahi. Jeremiah khang laiya themgao lhem ho ahung uvin, Jeremiah ataimo uvin. Ibola kum 70 jenjen soh le sal a tang dinga ama hin asei ham? Kum sot tah nagenthei lou diu ahi, atiuvin themgao lhem ho chun mi amo lungmon sah uvin ahi. Tunia hi Pathen in ichung uva athilgon abulhitna dinga hi lunggel kisih a Pakai ibel kahseuva Pathen thilgon chu suhbulhitna umlou ding ahi. Kimo lhep lungmong pou hite. Tulai in ikimo lhep lungmong got tauvin. Dih kasa thei pon ahi. Pathen lung ito teng le Pathen in athilgon chu nam lamkai ho jong hetsen tin, hou lamkai ho jong hetsen tin, ahin molso ding bou hi ahi. Hia chu tunia hi Pakai in toh molso dinga athilgon eiho dinga anei hi ipi ham ti, iti hetdoh diu ham ti hi thupi pen a ingaito diu ahi. Hiche thupi kaseina dinga thil khohtah khat a kaga gel chu ipi ham? Mihem dinga Pathen in eithilgonpeh hetdoh hi hinkho manna dinga thupi masapen tah ahi avel in. Pathen in eima dinga thilgon anei, nam dinga thilgon anei, houbung dinga thilgon anei, khosung dinga thilgon anei, hiche insung dinga thilgon anei hetdoh hi mihemte dinga hinkho manna dinga hinkho kipatna masapen tah ahi. Thil kisih mong mong asem hon amanna ding ahet e. Amanna ding ahe masapen chu asempa chu ahi. Kangaito jin mihem hi ikichihsah behseh jin ihinkho akimang khel jin ahi. Nam jong akichihsah behseh jeh in ahinkho man khel jiuvin ahi, kihei khel jiuvin ahi. Pathen dong louva eihon thilgon igon jiuvin afel jin ahi. Minu mipan Pathen dong louva insung dinga thilgon ibol jin afel jin ahi. Mi khat ahungin, insung dinga kathilgon jouse afel e, kachate lekha sim ding kagel khoh lon lon in lekha kasimsah sah le nu le pa jaji ahe tapouve. Apa long chunga hung kham thei bep seu cha kanei tai. Henu, nangin nachate dinga thilgon nanei a, Pathen thilgon ipi ham ti nahetpeh lou jeh a chu, apa long chunga kham thei bep seu cha nanei ahi. Tunia minu mipate koma kasei nom chu, na insung dinga Pathen thilgon chu nahet masah louva ahile, nang thilgon nakisonpi le, nang thilgon chu nakha nahung hi ding chu. Kangaito in nu le pa haimil leuva ching kisa cha inei u hitam. Nu le pa haimil leuva hao kisa cha inei u hitam. Hiche chu thuchom in koi in sempa Pathen jalou leuva, cha bolna ding haimil leuva, cha le nao inei gam u hitam. Tunia hi thumasapen tah kasei nom chu ahile, hinkho phatecha man ding itiuva ahile, Pathen in ipi eigonpeh ham Pakai, kei dinga ipi thil neigonpeh ham, chu neiseipeh in. Achuti loule, ihinkho iman khel diu ahi. Pathen in nang dinga thilgon nahetdoh a ahile, nahinkho chu lamdih a che ding. Nahinkho venbit a um ding. Nahinkho chintum a um ding. Nahinkho lolhing ding ahi. Pathen loupina kaphongdoh in ahi. Class 9 kasim laiyin Pathen in kei dinga thilgon kakihetdoh in, kahinkho lamvai louvin eipuipeh in, tunin jong lhagao ahin tahsa ahin, tunin pulpit a Pathen thilgon ti thupi seidoh thei dingin hinkho kamang tan ahi. Chuti hihen lang hile, kaloi mi ni, kaloi ngaitah mi ni hi drug addicts overdose, keiho kahung gollhang til til a chu lou hung kiha bol pat laitah ahi chu. Ajeh chu amani hi mihausa cha gel ahi nai. Tunin kapa mihausa ahipoi. Amavang Pathen haona kakikoppi jeh chun tunin nalah uva kading thei in, ahinla kaloi teni chu athi phat louva ahinkho akichai tai. Overdose a ti gel ahiuve. Agenthei jeh uva thi ahipon, natna jeh a thi ahipon, accident jeh a thi ahipon, lou aneh val jeh uva thi uva ahi. Ahinla kahinkho chu Pakai kana chintupsah jeh chun, nasum le napai chu phatechan bit hen nati le government bank a nakoi a ahile, kum tamtah jou le apung toh nakimu tha ding ahi. Nahinkho Pakai a na deposit nabol a ahile, nahinkho Pakai napehdoh a ahile, kum tamtah jou jongle apung a nakimu kit ding ahi. Tunia kasei nom chu ipi ham khanglai ho, nungah gollhang ho, tu jingkah hiche thusei ngai ho jouse dinga kasei nom chu ipi ham? Ahiloule hiche thusei ngai ho jouse mun danga um ho koma kasei nom chu ipi ham tia ahile, nahinkho a napa thilgon sanga, nahinkho dinga nanu thilgon sanga thil khoh jo chu Pakai in ipi thil nagonpeh ham ti nakihetdoh hi ahi. Mihem in ihinkho hi eiman kikichintup joulou ahi. Eiman kivenbit joulou ahi. Pathen in eivenbit peh thei hi ahi. Lamdih a hinkho lamlhah ding nanom am? Nanam chun lamdih a lamlhah hen nati am? Pakai in hiche nam dinga ipi thil agon am ti hi gel u hite. Inam uva hi Pathen choi-an ding ihiuvin, inam uva Pathen ichoi-at theilou jeh uva Pathen thilgon pel lama hinkho iman jeh uva tuna chan geiya hi ikihei dih theilou ahi ti jong kahin seidoh nom in ahi. Inam u hi Pathen in eikou u hi inam pumpi uva khat hilou, apumpi a haosapu le khochaga ho jouse, pastor pa seh seh hilou, houbung ho jouse, ibon uva Pathen min damsang dinga eigon ahin. Tua hi ven ahile, ipu ipauvin ana pai mangsa ju le sa jong ile lah kit tauvin ahi. Hiche tobang ipu ipan ana malvamsa, ana pai mangsa chu, houbung upa in a jong kimu. Ahilouva le pastor insunga jong chu ju don um thei nalai. Pastor insunga jong drug addict um thei nalai. Ahile hiche lah a chu Pathen lung kitoh talou ahi jeh a chu kalunghan jeh a kasei ahipoi, kalungnat jeh a kasei ahi. Pathen hi kei seh seh Pathen ahipon, Kuki nam mite Pathen ahi. Inam pumpi uva Pathen isuh lunglhai lou uva ahile, inam u dingdoh lou ding hi ahi. Pathen in toh molso dinga lhagao gam eipeh u jong aumin, tahsa gam eipeh u jong aume. Atoh molsona mite ding kum 70 chu eiho dingin jong alhing tai. 2024 hi kum 70 alhing ahitai. Tukum 2024 a Pathen in lhagao a eiho dinga athilgon, lhagao mi hi ding, chuteng le tahsa lama athilgon, lungmong tah a ichen theina diuva, gam le go eipeh diu thilgon chu hung lhung thei ahi. Alhun theina mite hi dingin kigo tau hite ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Nangma mimal a jong, na insung a jong, na chate hinkho a jong, phatechan kigo tau hite ti hi ka insung mite ho, ka nam mite ho kahin tem nom nau ahi nahi. Pathen dongjing puma hinkho iman diu ahi. Pathen thilgon hedoh in. Teng le abana kasei nom chu ahile, nang dinga Pathen thilgon iti nahetdoh thei ding ham? Phabep khat kahin seidoh nom in ahi. Pathen thilgon hetdohna dinga hi Pakai in asei chu, nang dinga kathilgon keiman kahe, ati chu. Kalungmon ji dan dan. Min eisuhchat vai gotna, min einoimang gotna. Min program phatah tah kagel ho eisuhsetpeh gotna, eisuhminset got teng jongle, Pakai in asei chu ken kathilgon kahe nai ti chu. Pathen chu loupina chang hen lang. Nang naochaga nahim, nahinkho dinga Pathen in athilgon chu, nanu le napa toh lhankhuh a kivui tha poi, Pathen koma aume. Nang meithai nahim, nang dinga Pathen thilgon chu najipa toh, najipan nadalha tai, lhankhuh a kivui tha poi. Nang mi genthei nahi tia nakigenthei sam, nalungneo am? Kiletsah in kati poi. Pathen thilgon chu mihao kho khut a um poi, Pakai khut a um ahi. Ken kahe, I know the plans I have for you, ti chu. Kakhut a um e, Pathen in eilungset dan dan ahi. Namin chu kakhut phang a hin kakisut e. Bible a um chu. Kangaito jin o, kalung akham teng le Pathen in tin eikihoupi jin ahi. Kicheh tah in eihoulimpi in ahi. Nangin album nasem a, namumu jing dinga nachate alim nakikoi banga chu, ka album a hin alim hi kamu jing dinga ken kakitah ahitai ti chu. Kakhut phang chunga hin namin kasut ahi ti chu kavet jing jing na dinga. Pakai in nang chu namu jing jing na dinga khut phang chunga hi namin asut hi chu. Nalim amu jing jing na dinga ama album a chu lim koi koina chu lim kikoi hi ahi. Hia chu tunia hi ilungkham lou diu ahi ti chu kahin seidoh nom hi ahi. Pathen kom nanai chan a ama thilgon chu nahetdoh thei ding hi ahi. Pathen in ihinkho blueprint akoi in ahi. Tua ken kakihet lou chu. Ahivanga chu 2024 a kahinkho ding ho jouse Pathen in eikoipeh. Pathen kom inai chan a Pathen thilgon chu kihetdoh be jing jing ahi ahi. Anina a chu Pathen tuna nakivop chan a Pathen lekhabu theng hi hinkho mah thah louna ahi. Lekhabu lah a kadei pen chu hi ka Bible hi ase thim tan ahivanga ka it behseh jeh a chu hi kanei jing hi ahin. Ijemati le Bible kom se deh duh na kichei nati maithei ahin na. Kum ijat hiding hitam chu kaha het behseh pon ken jong. Ahinla ka itna ka hin lekhabu dang hihen lang hilou, hoilai ham dapna chu kinei jing maithei ahitai. Hia chu hiche Bible thu toh kitoh tah a ichon uva ahile Pathen tuna nit chan a chu nang dinga Pathen thilgon chu hung kilhamlha ding ahi ahi. Pathen nakivop chan a chu, Pathen thu toh nakivop chan a chu Pathen thilgon chu aban ban a nahetdoh be jing jing ding ahi ahi. Australia a keng umlou, keng neocha khat, chomcha, Nick kiti khat aumin na. Mi neo a khut jong umlou, brush a kibol ding jongle, hanotna chu, ei titi di ha, khum tah kan bi a tah kinot chu. Ahile ama chun, alungna behseh jeng a ama kithat nom leu jeng a hinkho anei chu. Amavang Pathen lekhabu asim le Pathen in ama dinga thilgon akihetdoh tah chu. Pathen lekhabu tenga, ipi ham, Pakai in ama ngailu ho ding chun ima jouse amaho phatna dingin adohdoh peh e. O, Pathen in khut le keng beiya eipensah ahi, ajeh neiya eipensah ahi, ahin ti thei tah chu. Abana aman ahin simdoh kit chu ipi ham itile, eihatsahpa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi, ahin tile, kakeng aumlou vangin kakeng abai vangin kalungchang abai poi, ahin ti tah chu. Hia chu thu ahin sei pan ahile, mi chang tamtah lah a Pathen loupi domsanga um tan. Hiche pa chun Pathen thu a konin, Pathen thilgon chu kihetdoh hile, ama le ama kithat jeng thei ding, lou ana neh a thi jeng thei ding dinmun hi chu. Bible a hi lhamonna thu Pathen in promise abol tamtah um a chu. Khatvei vei le Pathen in promise abol Bible chang ho chu kahol jin ahi. Tengle Pathen in promise ana bol a fulfill hi ho chu kahol kit jin ahi. Bible a kisei chu aban ban a hung pum hung ding chu. Gam khat le gam khat hung kidou ding, nam khat le nam khat hung kisatto ding ati chu. Datmo umlou hel a jeh chu Bible a ana kisun hi chu. Inling hung um ding kiti chu. Tui hung len ding kiti chu Bible a um a chu. Abon a aban cha fulfill hung hita chu la. Pathen lekhabu thenga toh kisun a fulfill lou khatcha umlou, fulfill hijing, hung hijing ding, jem khatcha jong mathah lou ding. Abelap a, achungchang thu kitan ding, alam a jong achungchang thu kitan ding. Belap ding jong tijat a um a um, ahilou ahile lah mang ding jong tijat a um a um jing hi chu. Pathen lekhabu a toh kisun chu, Pathen thu nasei chu, jem halcha jong mangthah lou ding ahi. Pathen kama kona thupot chu natong theilou a hung kile lou ding ahi, ti chu. Go aju a dai tui alha a, anche lou hing hon aphatchompi a ga aso banga chu, Pathen thu jong chu fruitful hi ding ahi, ga aso ding ahi, ti chu. Ga so theina ding dinmun a chu eima ikigon a, Pathen thu chu ikivop ding ahi. Chule abana kasei nom chu ipi ham iti ahile, Pathen thupeh nanit chan a chu Pathen in nang dinga athilgon hung kilamlha ding ahi. Datmo umtah chu kei hinkho a jong, Pathen thu hi ibola dih ji lou ham? Athu ijop jou lou ji u chu. Hallelujah. Lou chang nakichoh in, nalou hel in um le chun nadampi de. Tulai Pathen thu iman hi kavet le, kitoh kasah khat kageldoh khat ama chu. Mi khat te chu, adammo seh le lou in a che ji. Doctor akivetsah ji. Doctor lekha chu ahin kichoi. Lou chu chang khat ham aneh uva, angah akit del jeng. Ahile khatvei chu kamudoh chu. Iti ham eiloupeh ho jong hi apachom hih be ti. Naloupeh u chun choi ti mo gaveng kati. Hiche ho hi doctor kakivetsah masat pan eipeh hi a ati. Akivetsah masat pa pat lou jeh a chu khat ajot kit dan chu. Kavetna ahile neh lou chu dim jeng ahi. Hiche ahile abana kakivetsah pa kit ahi ati. Hiche jong chun itin naneh na ong kati. Kaneh ahile kalung avai jin kaneh tapoi. Pathen thu in ilah uva na atoh thei louna hi, Pathen thu a course linga ineh lou jeh u ahi. Tulai in Pathen thu a course linga ineh nom lou jeh uvin neh bai lam lam ihol uvin ahi. Thanop nop uma Pathen thu kisei ho chu ibol uvin apha deh poi. Ahahsa sa hi ngai ding ahi. Ahahsa sa hi jop ding ahi. Tulai a phohsalna ineh nom talou jeh uva kidam thei lou ahi. Pathen thu a khantou ding tile lhagao a operation kibol ngai ahi. Damlou chun lou aga kivetsah ahile lou phatah tah chu doctor in sun jongle lekha chu thingkong a koi lep lap lou chu. Prescription chu damna hilou chu. Prescription chu ipi lou neh ding ham asei chu. Gachoh angai e, gachoh jou teng naneh angai e. Adih e, Pathen lekhabu theng ikhut uva eipao tah in ahung um tai, mi vangpha ihiuve. Pao dang angai poi. Loi khat hi pao akithepsah jiuvin. English ho, ahilou ahile pao dang dang ho chu agahet teng le eipao a kisun pa hi angaisang pouvin kei vang chun eipao a kicheh chetna kamu kah seh a chu kalung oi lou chu. Kol lah a Pathen thu kasei a jong chu, Kuki ho Bible a hiti hin akisei e kaga ti le, ho, ahet bai lam e aga ti jiu chu. Na. Keiho pao a kisei ahi, aga ti a, keiho pao a kona chu, Assamese a kaga lepi ji chu. Hiche ji ipi ham iti le, inu ipa pao a chu, iga sim le inungna chu mai chu. Hia chu, kiletsah ding hilou, hoitho ding hilou, ei pao tah a Bible i khut a hung um a, hiche chu sim ding hi chu. Bible jong in, insung vaicha te a dingin kimkei a i chohpeh diu. Hiche a sun a jan a i simsah diu hi chu. O, eihon crusade na jan khat, jan ni, ni ni, ni thum galam a hinkho semphat dem ti chu naisai lou chu. Vutvai khui louvin lau dong leu hen, Bible thupeh i nit kahse uva chu thei lou ding chu abailam a um poi. Bible thu hi important ahi. Ihinkho venbitna ding ahin, ihinkho chintupna ding ahi. Pathen in a plan chu nahet nom le Bible thu chu ve in, chua kona chu nakimudoh ding ahi. Hijeh a chu Pathen thupeh nit hi Pathen plan hetdohna ahi ti hi seinom ahi. Tin abana kaseinom chu ipi ham iti le achaina, nang dinga Pathen thilgon lentah tah thum aum in ahi. Hiche application a kahin seinom ahi. Hiche hi miss bol hih in. Akhatna, Pathen cha nahi ding hi nang dinga Pathen thilgon ahi. Pathen cha nahi lou laiya ahile Pathen cha nahina dingin nachonset kisih in lang, Pathen cha nahi theina dinga Pakai Pathen in ahinsol Jesu Christa in nahuhhingpu le nalengpa din kisan in lang, nahinkho a ama vaihomsah in. Pathen in nang dinga thilgon chu amasapen le athupipen Pathen cha nahi ding chu ahin. Venpan eingailut jeh u iti hitam, Pathen chate isah tauve, John lekhathot lama asei. Chule hichu eiho ihi jong ihi mong ahi, tina ahi. Tin anina a chu ahile, Pathen in nang dinga athilgon chu hinkho damlai nikho a Pathen loupina naphondoh ding chu hi ahi. Nahinkho mandan a Pathen phongdoh in, nathusei a konin Pathen phongdoh in, nathilgon a konin Pathen phongdoh in, nathilneh a konin Pathen phongdoh in, chuteng le nanatoh a konin Pathen phongdoh in. Pathen loupi louna ding thilgon nanei le chuchu cancel jingin. Pathen loupi kiphonjal louna ding natoh nanei le, hicheho jouse kum athah dungjuiyin, tuni hin hicheho jouse chu kahdoh jin, kachate koma kasei jin ahi. Jan hitah jong chun kaseiyin, chate ho, eiho hi Christian ihiuve ti nahaimil hel diu ahi. Sopi u le naote ho, nahinkho chu Pathen loupina dinga naman hinam? Na-o chu Pathen loupina dinga naman hinam? Ahilouva le natoh chu Pathen loupina dinga natoh hinam? Nasum le napai chu Pathen loupina dinga namanchah hinam? Nang dinga Pathen thilgon chu ipi ham, nahinkho a Pathen loupina phondoh dia achaina a Pathen cha nahi a, nahinkho a Pathen nachoi a le, vangam Pathen in nang dinga achaina a nagonpeh ahi, Pathen chu loupina chang hen lang. Paul in kei dingin huhhingna lallukhuh koisan aumtai ti chu. Kipa um di dan dan chu kaga ngaito ji chu. Kei jong hi Pathen phatsah hi ahile thi phat chu hung lhung ding hi chu. Kisei thei lou chu. Tukum hi dia, kum kit hi dia iti kihelou chu. Ji di vei a chun, ji chate chu um ve ta. Hiche teng chule David in asei banga chate nunga, Pakai chu kelngoi china eichingpa hi, keima lhasam ponge. Thina phaicham lim jotpa jongleng keiman thilse kaging poi. Natenggol jeng namoljol in nangin neilhonpi nai, ati chu. Tunia hi kateh ta, nateh kanan kachate neitu ahin, kathi thi le Jesu Christa neitu a vangam a eipuilut ding ta chu. Tehse ho, Pathen ngai uvo, tehse ho. Nadam laiya nateh teng le nachate lou jeh a tenggol nakiphu a, natu nachaten natu hi chu. Alhu thei in natu hi chu. Nathi teng le, eithi teng le, kathi teng le, alhu thei talou, Jesu neitu ding hita chu. Iti loupi ahitam. Hiche nikho teng chule, Pa Pathen chu neitu intin, hijeh a David in asei chu. Nangin natenggol le namoljol in neitu in neilhonpi nai. Thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging poi. Thi ding hijongleng kathi ding kakicha tapoi atina hi chu. Hia chu Pakai chu kelngoi china eichingpa hi, keima lhasam ponge ati chu ipi aseina ham itile, kalunggel lhasam lou ding ahi atina hi chu. Tahsa lhasam aseina hilou pi chu. Kalunggel asam lou ding ahi. Gentheina mun a tu jongleng kalunggel asam ponte kati. Loi khat hi thi ding kicha tuntun jing loi um a chu. Alunggel asam ahi chu. Jesu huhhingpu a nei ho vang chu thina phaicham lim a jot pa a last breathing a hai a kichai ding kon tah jong khu le alunggel asam lou. Van in nom chu kei dingin gotsan a um tai. Leiset sanga nom jo van in nom chu gotsan a um tai ti chu. Tukum, kum 2024 Pathen in dama eimusah jal un Pathen thangvah u hite. Christa huhhingpa a nei ho chu lungmon a um dan dan chu van gam hi eiho dinga in nom eigonpeh u hi chu o. Hiche muna chu ilhun teng u chule, ngaichang ana che masa ho chu te ikisuhto diu hita chu. Laiya hi ibola houin isah uva ikikhop khom ham, van in nom ilo theina diuva kigotna hi chu. Christian church building hi van in nom ijot theina diuva kigotna in hi chu. Hiche muna hi phatecha lhagao a ikigon uva, minu mipa jong igot tup diu, chate jong igot tup diu, van in nom ilhun theina diuva, hiche in a hi van in nom jotna lampi Jesu Christa thu iseinau ahi. Van gam eipuilut thei huhhingpa a inei kha hi iti kipa um ahitam. Hia ipu solchah Paul in tuhin lai song ding jenga Christa chu kinepna anei u ahile, mi vangse pentah ahiuve. Amavang, ama chu athi ho lah a konin kaithouvin aumin, thokitna ga masapen in apang tai. Van gam chu nang le kei a dinga Pathen in eigonpeh hi ahi. Loupina chu Pakai chang hen lang. Kaloi hon eidong jiuvin. Brother Singson, leiset chunga nakipana len pentah ipi ham, ati jin ahi. Sopi, leiset chunga kakipana len pentah hi crusade dunga min eikou va, meidil jon ding lai chonset kisih a altar call a mi mitlhi long puma ahung a, meidil jon ding lai van gam jon dinga ahung kitol u khun eikipasah pen e. Hiche houbung sunga jong ikipana diu len pentah chu van gam ijot diu hi, kipa diu hi chu. Van gam jon dinga kigolou lai na um le, i um u le, hiche houbung hin van gam jonna che dinga kigo jouse dima um kahitai. Thitei che dingin hinkho mang u hite. Kum lui aman banga chun, 2023 aman banga chun, ichonsetna ho jouse chu dalhau hitin. Kum lui aman banga chun ilunglhai lounau, ilhasetnau, ilunggimnau jouse chu chemangsah u hitin. Kum thah hin Pakai in nang le kei dinga athilgon Jesu Christa hi kilamkaisah u hitin. Huhhingpu le lengpa in nei u hitin. Pathen cha hina in hinkho mang u hitin. Chule ihinkho hi Pathen loupina din mang u hitin. Tengle abana Pathen in van gam eigonpeh u chu, itih phat a ichena diu nikho hung lhung jongle ache thei ngal jeng dingin kigo u hite. Pathen loupina dingin seiyin kate, kei vang hi o, ahile, kagonlhon a kona chu van gam jon dinga hi gottupsa a kana um ahitai. Itih nile Pathen in eikou ding vang kahepoi. Eikou nin nin chule, Jesu Christa huhhingpa le lengpa kana kisan tah jeh a chu, van gam jon ding seh kahi tapon, leiset chunga genthei tah Pathen lenggam na kana tohna a, kapu Paul in, ipu Paul in, huhhingna lallukhuh chu koisan a um tai ti banga chu, kei dingin jong ka lallukhuh chu khat beh um nante, lukhuh a chun ahsi chong pei inte, tia lungngam pel a, van gam jon dinga Pathen in eigonpehna jon dinga chu kigo jousa kahitai. Tunia kigo jou lou lai mi na um uvam? Hiche thusei ngai ho hin Pathen ngai uvin. Nachonset kisih in lang, nalunghei in lang, Jesu Christa chu nahuhhingpu le nalengpa din kisan in. Nahinkho Pathen min loupina dingin mangin, chutile nang jong van gam jon dinga got jousa a na um ding ahi. Tunia, kum thah nikho a, Pathen thu a houlimna inei u ngai ho jouse, Pathen in naumna mun cheh uva phattheina boh tauhen.